días, mi nombre es Carlos y pertenezco a la Academia Municipal de Inglés. En esta mañana te daré una clase y es importante recalcar que siga las medidas de prevención y te quedes en tu casa. El tema de hoy es greetings. Okay? So today we are going to see 6 basic questions that you can use to start a conversation in English. Vamos a ver 6 saludos que puedes utilizar para poder desarrollar una conversación en inglés. The first question is, what's your name? Okay, what's your name? I'm sure that this is the first question that you learn when you are learning English. Estoy seguro que esta es la primera pregunta que aprendes cuando estás estudiando inglés. So, what's your name? Okay, but there are other casual ways that you can use to ask for someone's name. Sin embargo, hay otras formas que puedes utilizar para preguntar el nombre de alguien. So you can say, hi, I'm Carlos, and you. Así que puedes también decir, hi, I'm, tu nombre, and you. When you say and you are inviting the other person to reply with his or her name. Cuando tú dices and you, estás motivando a la otra persona a que te diga el suyo. So let's practice. What's your name? Or, hi, I'm Carlos, and you? Okay, the greeting number 2. It is, how are you? Okay, how are you? This is used when you want to know about someone, okay? El siguiente, el número 2, sería la pregunta, how are you? Este se utiliza cuando quieres saber acerca de cómo está alguien, okay? So, the most basic answer is, I'm fine, okay? I'm fine, estoy bien. But also, you can also use these answers like pretty good or not bad, ¿ok? También podrías responder de la siguiente forma. Pretty good, not bad. I'm fine and pretty good means the same thing. But when you say not bad means that you are so-so or okay. Cuando tú utilizas I'm fine o pretty good, significa que están bien. Ambas se pueden usar de la misma manera. Sin embargo, not bad quiere decir que más o menos estás bien. But there are also more casual ways that you can answer about someone, how someone is. You can also say, how's it going? How's it going? Okay? So you can say, good. How's it going? Good. You can also say, pretty good. Okay? So, how's it going? Good, pretty good. Okay, but also you can answer in the negative way. You can say, not so good or not great. Puedes también responder de manera negativa. Cuando alguien te hace la pregunta, how's it going? Puedes responder, not so good o not great. Quiere decir que no estás muy bien. Okay? There are a third way that you can answer. You can ask how someone is. You can say, what's up? Okay? Hey, what's up? This is a more casual way. Hay una forma que es muy casual para preguntar acerca de cómo alguien está. Puedes decir, what's up? Okay? Para responder esta pregunta puedes decir, not so much or nothing much. So, what's up? Not much or nothing much. Okay, native speakers use this question mostly as a greeting to be polite, not necessarily because they want to know about your health. Los hablantes nativos utilizan estas preguntas como una forma de saludar, no necesariamente porque quieran saber
¿cómo está tu salud? Entonces puedes decir, how are you, how's it going, or what's up, como una manera de decir hello, hi. The question number 3. When you want to know about someone's job. La pregunta número 3 es cuando quieres saber acerca del trabajo de otra persona, a qué se dedica. You can say, what is your job? This question is grammatically correct, but it's not common use between native speakers. Esa pregunta es correcta, sin embargo, no es muy usada entre los hablantes nativos. Entonces, ¿cómo podemos preguntar? The most common question is, what do you do? Okay, what do you do? Quiere decir, ¿a qué te dedicas? This is the shortened version of the question, what do you do for a living? What do you do for a living? The shortened version is, what do you do? Okay, so there are 2 ways of answer. What do you do es la pregunta abreviada de what do you do for a living. Esta se utiliza para saber acerca de la ocupación de una persona. Hay 2 maneras de responder. You can say I'm and your occupation. I'm y tu ocupación. For example, I'm a teacher. Okay? You can say I'm a nurse, I'm a photographer, I'm a doctor. Okay? But you can also mention the way where you work. You can say I work at, in my case, at a school. Okay? I work at a hospital, I work at a law firm, etc. Entonces, hay 2 maneras de responder, utilizando I'm y tu ocupación, o también mencionando el lugar en el que trabajas. Trabajo en una escuela, trabajo en un hospital, etc. Okay, so when someone tells you about his or her job, you can add positive comments to make the conversation more interesting. Cuando alguien te responde acerca de su trabajo, puedes agregar un comentario positivo para hacer más amena la conversación. So you can say, how interesting. Okay? For example, what do you do? I'm a teacher. How interesting. You can also say, that must be exciting. That must be exciting. Or you can just say, oh, really? Okay? So, what do you do? I'm a teacher. That must be exciting. Or, what do you do? I'm a doctor. Oh, really? Okay, now let's talk about the 4th question. When you want to know about someone's leisure activities. Ahora hablemos de la pregunta número 4, cuando quieres hablar acerca de las actividades libres que hace otra persona. We have the question, do you have any hobbies? Do you have any hobbies? ¿Tienes algún pasatiempo? However, the word hobbies is not pretty common. Sin embargo, usar la palabra hobbies no es muy común. So, how can we ask this question? Entonces, ¿cómo podríamos hacer esa pregunta? Well, there are 2 ways. You can say, what do you do for fun? What do you do for fun? Or, what do you do in your free time? ¿Okay? Puedes decir qué haces para divertirte o qué haces en tu tiempo libre. ¿Okay? What do you do for fun? O what do you do in your free time? There are 2 ways of answer this question. Hay 2 maneras para responder esta pregunta. Puedes decir I like to o I like. I like to watch movies o I like watching movies. Okay? So, what do you do for fun? I like to play video games. I like playing video games. Okay? Or what do you do in your free time? I like to cook. I like cooking. Okay?
So both ways are correct. Ambas maneras son correctas. Now, if you want to emphasize the idea, si quieres enfatizar la idea, you can add the word really. Puedes agregar la palabra really. For example, what do you do for fun? I really like watching movies. What do you do for fun? I really like watching movies. Now, if you want to express that you don't like that much that activity, you can say, ahora si quieren expresar que no les gusta tanto esa actividad, pueden decir, I kind of like, okay? I kind of like watching movies. Entonces, si quieres decir que te gusta mucho, I really like, o si no te gusta tanto, I kind of like. Very nice. Now, let's move forward to the question number 5. Ahora veamos la pregunta número 5. When you want to know about someone's origin, cuando quieres saber acerca del origen de una persona. So, you can say, where are you from? Where are you from? This is a very well-known question that you learn in textbooks or when you are learning English. Esa es una de las preguntas que aprendes de primero cuando estás estudiando inglés, quizás en un libro de texto. So, when you say where are you from, you can mean different things. Cuando tú le preguntas a alguien where are you from, puede significar varias cosas. Puedes referirte a the city, a la ciudad, the state, el estado, or the country, o el país. There are two ways to answer this question. Hay dos maneras de responder a esta pregunta. You can say, I'm and your nationality. For example, I'm Mexican. Okay? Where are you from? I'm Mexican. You can add the nationality. Or you can add the country. O puedes responder con el país. I'm from and add the country. Mexico. Okay? So you can say, where are you from? I'm Mexican. Or I'm from Mexico. Now, this question can turn a little bit casual. Esta pregunta también se puede hacer un poco casual. You can say, where you from? Where you from? Aquí en esta pregunta se eliminó el are. ¿Okay? Sin embargo, sigue siendo correcta en un contexto casual. Where you from? ¿Okay? Or you can also ask this question. O también podrías hacer esa pregunta. Are you from Mérida? Or at the place where you met the person. O agregar el lugar en el que conociste a esa persona. Are you from Mérida? O si estás en la Ciudad de México, are you from Mexico City? Preguntando si esa persona es de esa ciudad. You can say, yes, I am, or no, I'm not. Okay? So, are you from Mérida? Yes, I am. No, I'm not. In the United States, people might answer you with a not very specific question or answer. En los Estados Unidos a veces te pueden responder de una manera no muy específica. For example, they can mention the region where they are from. Podrían responderte más bien con la región a la que pertenecen. Por ejemplo, where are you from? West Coast or East Coast. ¿Okay? Podrían responderte de esta manera, refiriéndose a la región a la que pertenecen, este o oeste. ¿Okay? This is pretty common in the United States. Es un poco común en los Estados Unidos. Finally, we have the question number 6.
Ahora ya para terminar, tenemos la pregunta número 6. It's when you want to get in touch with someone. Cuando quieres la información de contacto de alguna persona. There exists this question, what's your phone number? What's your phone number? However, this question is too direct. Esta pregunta es correcta, what's your phone number? ¿Cuál es tu número de teléfono? Sin embargo, esta pregunta es muy directa. So there are other ways that you can use to ask for this information. For example, you can say, could I get your number? Could I get your number? Al utilizar could, la pregunta no está siendo tan directa. ¿Okay? Y en lugar de decir phone number, ahora solamente utilizamos number. ¿Okay? Could I get your number? Or you can say, could I get your email address? ¿Okay? ¿Podría obtener tu dirección de correo? ¿Okay? So there are two ways to answer this question. Hay dos maneras de responder a esa pregunta. You can say, sure, my number is, sure, my number is, o sure, it's, ¿okay? Entonces hay dos formas de responder. Puedes decir, sure, mi número, my number is, y decir el número, o sure, it's, y agregar el número. ¿Okay? Ambas formas son correctas. Now, today, a lot of people are on social media. Ahora, muchas personas no solamente tienen números telefónicos o correos, sino ahora también redes sociales. Entonces, podrías utilizar esta pregunta. Are you on Facebook? O are you on Instagram? ¿Okay? ¿Estás en Facebook? ¿Estás en Instagram? Y responder, yes, I am, cuando es afirmación, or no, I'm not, cuando es negación. ¿Okay? So we have these questions. Let's repeat. Could I get your number? Or could I get your email address? And also, are you on Facebook? Are you on Instagram? Okay, so these questions are the ones that you can use to get in touch with someone. Son las preguntas que puedes utilizar para mantenerte en contacto con alguien at the end of the conversation, al final de la conversación. This is today's class and nice to meet you. Okay, keep in touch with our next classes. Bueno, esta fue la clase del día de hoy. Mucho gusto. My name is Carlos y nos vemos en las siguientes clases.